Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul uqdeten min lisani yefkahu kavli ve ufavvidu emri ila Allah. İnnallaha basirun bil ibad. Sayğılı ve muhterem musulmanlar, cumañız hayırlı, mübarek olsun birinciden. Bu hayırlı künde Alla Teala cümlemizin günahlarımızı bağışlasın. Bizlerge sağlıq, selâmetlik bersin, birlik, beraberlik, tınçlıq, amanlıq bersin inşallah. Bugünki vaazımızda bizler gençlik aqqında söz yürsetecekmiz. Gençlik, insannıñ, insannıñ ömründeki eñ qıymetli, eñ parlaq vaqtı aqqında söz yürsetecekmiz, inşallah. Yüce Allah Quran-ı Kerimde bizlerge ne buyura? Dey ki, Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Men insanlarnı ve cinlerni maña qulluq etsinler dep yarattım, dey Allah. Subhanahu ve Teala. Yani, insanlarnıñ yaratılış maqsadı ibadettir, Allahqa qulluq, Allahqa qul olmaqtır. İnsan, şu manağa kelmez bu, elbette ki. İnsanıñ ömründe işte bir kün bar, saat bar, ay bar, vaqıt dilimleri bar. Bu şu manağa kelmez ki, 24 saat insan ibadette olacaqtır degen bir şey yoq. Amma insan öz ömrüni, o 24 saatini ibadetke çevire bilir. Nasıl olur? İnsan Allah içün ayırğan vaqtını, Bismillâhnen dep başladığı bir işni sevapqa çevirir. Yapqan her işi Allah içün olursa, o zaman o yapqan işinden insan savap qazanır. 24 saatı ibadet olur. Adamın yuqusı bile ibadet olur. Yapqan namazı, tutqan orazası, bergen sadaqası ve başqa ibadetler, olar ayrıdır, amma kündelik yapqan işlerini de sevapqa çevirip, ondan da savap qazanır. Çünki musulmannıñ boynunıñ borcudır, doğrumı, öz qorantasını baqmaq, qorantasınıñ, bala-çağasınıñ nafaqasını, olarnıñ işte masrafını tapıp ketirmek, Bir ibadettir bu. Amma Allah içün, Allah yolunda, elâl yoldan eger qazandı ise, bularnı, bular bir ibadetke çevirile. İnsanıñ, yani bir musulmannıñ ömrü bereketli olur. Çünki Allah içün her zaman yapar. Gençlik, insannıñ büyük ömrüniñ büyük bir qısmı gençlikte keçe. Gençlik, balalığından, işte, qartlıqqa qadar olğan bir vaqıt gençlik sayılır. Gençlik, bu insannıñ eñ parlaq, altın devir degenimiz şey gençliktir. Gençlik bir kelecekke oşar. Bütün telükeler, bütün yahşılıqlar, bütün energiya, bütün potentsial, her şey o gençlikte saqlıdır. İnsan genç olğanda, yaş olğanda dağlarnı çevirir. Yani, çünki sağlığı yerinde, energiyası bol, aqlı yahşı çalışa. Ne yaparsa insan, gençlik zamanında yapar. Bu vaqıtnıñ qıymetini bilmek kerekmiz amma bizler. Yani, boş-boşuna keçirilgen vaqıt insan dey ki, gençlik zamanı nasıl bir zaman? İnsannıñ, Ya, qartlıq daa uzaq, qartlıqqa qadar daa vaqıt bar, men namazlarımnı soñ qılarım, orazamnı soñ tutarım, işiñiz olmasın, menim başqa işlerim bar, dey. Gençlik nasıl bir zaman? Ya, qarışmañız, men er şeyin bilem, maña aqıl ögretmeñiz, degen bir zaman dilimidir. Gençlik işte budır. Qanıñ qaynağanı bir vaqıttır. Epimiz gençmiz, epimiz genç olduq ve ya. Elbette, bunı epimiz yahşı bilemiz. Yani insannıñ içinde, o genç adamnıñ içinde olğan o energiyasını, o potantsialını vaqtında doğru yolğa, doğru tarafqa yönlendirmek müimdir. Doğru yolğa yönlendirmek müimdir. Yani, gençlik insannıñ eñ fırtınalı bir dönemidir. İnsannıñ, insan hayatınıñ eñ fırtınalı bir dönemidir. Aytqanımız kibi, bu zamanda her şey yapılır, ibadet mevzusında da aynı bu şekilde. İnsannıñ aqlı çalışa ya, zapçastleri daa taze, yañı, yahşı çalışa. Bir şeyler ezberleycek olsa, beş-on daqqada ezberley bere. Qurandan bir ayet ezberleycek olsa, Qul huvallah degenimiz, İhlâs suresi, Fatiha, Elham, namaznı qıla bilecek surelerni ögrengeni vaqıt tez ögrenir. Amma qartlıqqa endi yaqlaşqanda ya da qart olğanda, istese de, pek olmay öyle gençlikte olğanıday. Elbette, çünki er Allanıñ vergen nimeti vaqtında qıymeti bilinir, qadrına yetilir. Eger bizler vaqtında qıymetini bilmezsek, qadrına varmazsaq, qadrına yetmezsek, elbette ki, elimizden nimet ketkenden soñ, isteseñ, artından çap, isteseñ, peşman ol, deñişen bir şey olmaz, deñişmez. Onıñ içün Bizden ata sözlerimiz bar. Güzel bir ata sözümiz bar, Terek yaş olğanda egilir. Terek yaş olğanda egilir. Bir bala, bir bala bir ösümlikke oşar, doğrumı? O ösümlikni sen urluğını saçarsıñ, onı suvarırsıñ, ona kübresini atarsıñ, Etrafını qazarsıñ, baqarsıñ, abrarsıñ onı, ondan güzel bir terek öser, bir meyva berir vaqıt içinde. Bizler de insannı bir ösümlikke oşatamız. Kerçekten, terbiye zamanı balalıqtan başlaması kerektir. Gençlik vaqtı verimli, meyvalı keçsin İstesek, bunıñ zamanında elimizden kelgenini yapmamız şarttır. Bunıñ içün ana-babalarğa da büyük vazifeler tüşe. Keçken vaazlarımızda da bularnı hep közden keçirgen edik, bularnı aytqan edik. Yani birinci mektep, qorantadır. Biz güzel urluqlarnı saçsaq, yarın öbür kün güzel meyvalarnı da aşarmız. O, azçıq kelecekke bizler vklad yapamız, yatırım yapamız. Yarın veya öbür kün olacaq bir şey degil. Balanı terbiye etmek veya bir terekni östürmek. Qaç yıl kerek, doğrumı, bir meyva bermesi içün? Amma biz onıñ etrafını barıp suvaramız, abraymız o ösümliklerni. Baqın. Bu dünyanıñ esabatını bizler nasıl da olsa Allah ögünde berecekmiz. Bu bir aqiqattır. Peyğamberimiz ne dey bizge? Baqın, Adem oğlu, dey, insanlıq, beş şeyden esapqa çekilmeden Allahnıñ huzurından ayırılamaz. O mahşer meydanından bir adım atamaz, dey Peyğamberimiz. Nasıl o beş tane şey? Birincisi, işte, sorulacaq suallerden biri, Ömrüni qayda keçirdiñ? Sen ömrüni nenen keçirdiñ, nasıl keçirdiñ dep sorulacaqtır bizge. Birer-birer, birer-birer cevap bermek mecburiyetindemiz Allahnıñ ögünde. Suallerniñ ekincisi, gençligini, o parlaq dönemini, o parlaq vaqtını, o zamannı, altın devrini sen qayda keçirdiñ, ne yaptıñ, nenen oğraştıñ? Elâl olıpmı yaşadıñ, aram olıpmı yaşadıñ, ne yaptıñ? Barlarda, kafelerdemi oturıp keçirdiñ, yoqsa namazlarğa, camilerge kelip, cemaatqa qoşulıp, iftar sofralarında bulunıp, orazanı tutıpmı keçirdiñ? dep bizlerge soralacaqtır. Üçünci sual, malını qayerde masraf ettiñ? Birinci, malnı qaydan qazandıñ? Ve dördünci sualde, malnı qayda masraf ettiñ? Aslında er kesge sorulacaq bu, doğrumı? Er bir insanğa. Amma şunı qayd etmek kerek, mal-mülk gençlikte qazanılır. İnsannıñ energiyası çoq ya, evni quracaq, maşina alacaq, balasını baqacaq, şu etecek, bu etecek. Yani insan çapqalay gecesini kündüz yapa, maksimum elinden kelgenini yapa, amma o gençlik zamanında, çünki küçü, taqatı yerinde. Pensiyağa çıqqandan soñ adam istese de yapıp olamay. Otura bir kenarçıqta, salqınçıqta. Çünki elinden kelmey. İstese de yapamay. Onıñ içün malını qayda, qaydan qazandıñ ve qayda masraf ettiñ, işte gençlik zamanına onıñ içün bizler daa çoq diqqat ayırmaq kerekmiz. Bu vaqıtnı daa da verimli keçirmek kerekmiz. Ve suallerniñ beşincisi, Peyğamberimizniñ aytqanı kibi, İlmiñnen nasıl amel ettiñ? Seniñ ögrengen, tasil etken ilmni kerekli kibi qullandıñmı, qullanmadıñmı? Nasıl qullandıñ? İnsanlar çoq şey bilir, Bilmeknen iş bitmey. Eşhedü en lâ ilâhe illallah yetemi? Yetmey. Ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah kerek. Doğrumı? İşte, bilmek eksiktir. Bilginen amel etmek kerek. Bilginen sen ögrengen şeyni eger sen ömrüñe keçirseñ, yapsañ, o zaman bir mana teşkil ete, mana, mana oluşa o işte. Yoqsa, aytılğan sözler episi boş ola. Episi boş-boşuna. İşte, Peyğamberimizniñ kene bir hadis-i şerifinde aytqanı kibi, bu endi başqa bir hadis-i şerif, Beş şey kelmezden evvel onıñ qıymetini bil, onı bir fırsat olıp tanı, dey Peyğamberimiz. Ölüm kelmezden ögne hayatnıñ qıymetini bil, onıñ fırsatını tanı. Çünki ölüm kelse, bitti. Amel defterler qabana, bite iş. Artqa qaytış yoq. Bu dünyağa kelip, bundan ketkenler artqa qaytıp olamı? Yoq. Buña iç bir delil, bir dokazatelstvo, bir şeyge kerek yoq. Çünki biz bunı er kün cenazelerde köremiz. Bunı öz közümiznen köremiz. Bu dünyadan ketken artqa qaytmaz. Onıñ içün ölüm kelmezden ögne hayatnıñ bir fırsat olıp tanı, dey Peyğamberimiz. Hastalıq kelmezden sağlıqnıñ qıymetini bil, dey. Fırsat tanı. Ay, qayda edi menim aqlım, ne içün men böyle ettim, dep peşman olmamaq içün onıñ qıymetini vaqtında bileceksiñ. Meşğuliyet, bir oğraşı kelmezden ögne boş vaqıtnıñ qıymetini bil, dey Peyğamberimiz. Vaqıtnıñ qıymetini bil, onı fırsat tanı. Peyğamberimizniñ kene bir hadis-i şerifinde aytıla, insanlar aldanğan şeylerden biri, çoqusı insanlarnıñ aldanğan şeyleriniñ biri vaqıttır, boş vaqıt. A, yarın eterim, bugün yapması mümkün olğan şeyni yarın eterim, dey, o yarınğa qala, soñ o bir künge de qala, soñ bir ayğa da uzana, soñ bir yılğa ömür bite, o ali daa onı yapmağa tırışa. Yarın, yarın dep, o bite o. Onıñ içün dördünci şeyler, dördünci Peyğamberimizniñ aytqan şeyi, ihtiyarlıq, yani qartlıq kelmezden gençlikniñ, işte o altın devriniñ qıymetini bil, onı fırsat tanı. Parçalar daa eskirmedi, zapçastler daa eski degil. Çalışsañ, çalışırsıñ. Onı qıymetli bileceñ o vaqıtnı. Ve fuqarelik kelmezden zenginlikniñ qadrına yeteceñ, sadaqañı bereceñ, zekâtıñı bereceñ, Allah yolunda onı masraf eteceñ. Allah yolunda. Menim dep yürmeyceñ. Menim dep yürgenlerniñ Alla Teala elinden nimetlerini ala, qaydan kelgenini şaşıra. Yani, bir gecede insan bankrot olur, nişşiy olur, bütün mal-varlığı yoq olur, evi yanar, maşnası qaçırılır, bir şeyler olur. Soñ menim dep yürgen soyları kenarçıqta oturıp qalırlar. Onıñ içün bu Peyğamberimizniñ altın tavsiyelerine bizler qulaq salıp, er daim bizler kelecekke baqmaq kerekmiz ve qıymetli vaqtımıznı boşuna masraf etmeyik ve Allahu Taalânıñ sözünen sözümi bitirmege isteyim, Ve lâ tulqû bi-eydiyekum ile't-tehlüke, dep buyura Alla Taalâ Quran-ı Kerimde. Öz elleriñiznen öz-özüñizni telükege, opasnostke, atmañız. Biz ne yapsaq, özümizge yapamız. İnsan öz-özüne yapqanı qadar bütün insanlıq toplansa yapamaz. İnsan öz-özüne duşmandır aslında ya, bir taraftan. Onıñ içün ne yapqanımıznı, nasıl etkenimizni aqıl süzgecimizden keçireyik ve öz-özümizni telükege atmayıq. Bu dünyadaki telükege atmayıq, öbür dünyada da telükege atmayıq. Sevap çuvallarımızı toldurayıq şimdiden, yarın öbür kün Allahnıñ huzurında bu bizge sorulacaq suallerge raat cevap bermek içün Azır olayıq, Allahnıñ izninen. Ve ahiru da'vana anilhamdülillahi rabbil alemin.